bon réveil. Toi, y'a... Ooit sa tead, sa lõhnab nagu Raja rekord. Ooit vaata, sul tuleb üks väike, väike hüpe. Ole mängus sees, avasta Betsafe. Tere kõigile! Pisukese hilinemisega, aga lõpuks me pildi ette saime. Kell on 9.38, neljapäeva vara hommikul võiks öelda, hakkame olema vähe teist juttu kui tavaliselt Steam Studios. Meil on kohad sisse võtnud kogu Eesti võrkpalli klubide raske kahurvägi, võiks öelda nii. Neli meest, Gert Rang, tere! Tervist! Härra Rikper, kus see Tartus, tere! Rikand! Rikand! Reio Tilk tuleb meil Pärnust. Tere, tere! Ja Uku Rummi tuleb meil... Kus sa tuled praegu? Sa hilinesid praegu... Ma tulin Kristiinest. Uumikud. Esimene mees, kes kohal oli, oli siis Hendrik Rikant tuli meil Tartust kõige esimesena. Mis kell sa magama said? Magama sain kuskil kaha aeg ja üles sain kuu aeg, nii et kõva neli tundi und. Kõva neli tundi und, no. Aga ütleme nii, et oli magusuni. Oli magusuni, et nii magusat nelja tundi pole ammu olnud. Kes siis veel ei ole kursis pärast seitsma? Sest pausi Tartu meeskond otsustas kaasa lüüa meistrite liigas Euroopa võrkpalli sellises nii öelda. Noh, creme brûlée, kõige tugevam liiga üldse. No ma arvan, et võib nii öelda küll, et see selline nii öelda kirstordil kindlasti on. Et... Ja avamängus teile õhtul oivaline mäng, ma arvan, kõik vaatsid. 3-0. Ma küsin teie kõige käest, kui mina seda mängu vaatsin eile, noh, sõkene harrastus võrkpalli sõber, tabasin ennast sellet lollilt mõttelt, mitu keimi selline Big Bang Tartu meeskond kätte saaks Eesti koondiselt, tänaselt Eesti koondiselt? Kas üldse saaks? On see täitsa loll mõte? Ei ole, saaks ikka, ma arvan. Eilse mänguga? Jaa. Kaks küll. Kaks, aga miks mitte kolm siis juba? Noh, ma ei tea, ma niimoodi ei julge nagu panna nii julgelt, aga kas üks mänguga, mis eile oli, ma olen, kaks küll. Emotsioon ja see kõik, mis seal oli ja see kiirus ja see on nagu super. Aga noh, kahe keimi, kui pole võrkpallis midagi teha, nii et... Aga mitu keimi mängiks siis? 100 keimi ja siis kaks võidakse? Ai, ma arvan, et... Seal tuleb teravus. Siin on Aavoga juba õttu räägitud. Et küsimused ette anta. Et ma ei tea, mitu meesti koondiselt oleks saanud, aga ma arvan, et Lätit oleks võitnud. Ma arvan ka, et Läti koondist oleks võitnud, Reio. Ehmatas siin tegelikult see ära, mis sa nägid eile, et kas meil ongi nüüd üks superklubi? Kindlasti on, jah. Et üks valgusaasta on nüüd vahel teiste klubidega. Põhimõtteliselt on kõik ära jaotatud OEL juba. Jah. On nii? On küll, jah. Ei ole. Ei ole. Ma ütlen siin kohe, et väga julged, et ei. Terve hoeg sellist mängu näidata. No, ma ei tea. Peatreener Rikberg rääkis enne mänge kogu aeg, kuidas ta satsiga pole üldse veel valmis. Tal tulevad mehed koondisest, ta ei ole mõnda meest näinudki üldse. Ehk jumala toorelt mindi peale. Aga oligi esimene emotsioon. Nii. Vabalt vastased olid favoriidid ja taheti teenereel näidata, aga kas jaksad iga mängs niimoodi näidata? No igal juhul. Ma paari meest tean sealt. Me jõuame tegelikult ka, et miks te laenasite välja näiteks side? Miks te laenate välja nii häid mehi Tartule? Ja, suurt pilti tuleb vaadata. Mehed mängivad meistrite liigat, neil oli abi vaja. Tänu sellele saime meie midagi kuskilt. Ja samas saab Eerma ennast proovile panna näidata, et järgmine aasta mängib kuskil mujal. Jut käib siis Aleksandr Eermast, kes eile oli nagu ikkagi ere täht väljakul. Ühesõnaga, tal tehtil polt jõuda vaja ja laenasite välja. Vaja on ikka. Või saite väga palju raha ka selle eest? No, vaata, me saime Eerma, aga kui sa oled jälginud, siis Taldech siin eile reklaamis välja, et Saaremalt Tamme näiteks liitus Taldechiga, et ju seal otsaga kokku on äkki panna. Ja okei, okay. Siis oli teil veel üks Sillamäe poiss, kelle te olete ka ära annud Tartule. Tartu tahtis, tema tahtis, meie Sirelpuga arutasime, mõtlesime, et... Te ei taha. Ei, tahame ikka, aga poisil on enda arengu mõttes vaja samm edasi minna kuugi teise võistkonda, teise treeneri juurde ja proovida kuskil teises keskkonnas olla, et mugavast soonist välja. Uku Taldech ongi siis selline Eesti võrkpalli heategija sats, kes töötab mehed ülesse ja siis puistab laiali üle Eesti minge pojad.
kas puistab või siis mõned võetakse ja mõned tuleb puisata. Ega sükkame oleme olnud, et noh, mis teha. Kas sealt Saaremalt, õnnetud Saarema satsist ka midagi üle jäi peale? Pead on Urmas Tali, kellel praegu hetkel ei ole vist suurt rakendust, et oli sealt mõngi mängumehi ka võtta lõpuks? No Tali on sealt pikalt üle juba, aga mängumehi, noh, praegu Alari Saar seal on, et toksib vist jalgpalli, aga teised mehed ju, kes vähegi saadaval olid, on ära korjatud. Et... Alari Saar toksib jalgpalli, jah? No ma ei tea, kui palju ta seal Kuressaare juures veel enam vähem nagu mängib, et... Ja mingid mehed tõmbasid ju alla, Joone. Ja, kes lõpetas ja noh, Uuskari Pärnusse ja ega sealt need välismaallased on ka kõik enda ruue. No need, kes olid eelmine aasta, nendel on põhimõtteliselt, ongi Alari Saar ongi pakkinud lähend, on nagu vist, ja, vist jalg... leidnud endale midagi. Ja, ja jalg ju lõpetas, on ja, et ega selle miskit nagu väga ripakil enam ei ole. Et... Treial läks, ta ei välja lõpuks. Miks ma selle Taliga mängu tõin sellepärast just, et me istumegi siin neljakesi ja tegelikult miks põhjus, miks ma kokku kutsusin siia, minu jaoks oligi tegelikult šokeeriv, kui ma hakkasin seda hooaja algust nagu vaatama. Eestis ei olegi rohkem, me oleme võrkpallimaa, meil on selline slogan, Eesti on võrkpallimaa ja kogu selle võrkpallimaa klubi esindajad istuvad praegu siin, need on neli. Seda on ikka nagu ju piinlikult vähe. Ah? Ei ole nõus. Ei ole nõus või? Ei ole nõus, jah. Nii? Et meid on 1,3 miljonit ja sellisel tasemel on neli võrkpalliklubi. Me oleme juba tublid tegelikult. Päriselt räägid seda juttu? Jah. Aga kus meil on võrkpallikantsid? Meil on Võru kõva, meil on Viljandi, ärme räägi Rakverest. Kus nad kõik on? Saarema tuli, okei, see oligi nii-öelda natuke kunstlikult tehtud, kadus ära. Ja, aga need kolm kohta, mis ma ette lugesin, need ei võiks, Paide üritas siin mingil hetkel. Aga Viljandi tegutseb väga tugevalt ja väga nagu sihikindlalt. No ma ei näe teda siin laua taga. Mitte veel, satsid aga... on esiliigas olemas. Ei kutsunud teda. Ja Rakvere tegutseb, Võru tegutseb, et võibolla see neli klubi on praegu lihtsalt nii suure sammu teinud vahepeal, et see tipp on meil väga terav. Ja teised tulevad nüüd vaikselt järgi ja võibolla aasta kahe pärast on siin jälle kuus satsi vähemalt meistriliigas. Te ei ole selles mõttes nagu mures, et midagi kaob ära. Ei, sellisel kujul kindlasti ei ole jätkusuutlik see. Muudatusi on vaja teha. Nii, milliseid? Aga see muudatus peab iseenesest tulema, seda ei saa vägisi teha. Et arvestame seda ka, kui palju eestlasi mängib täna välisliigades. See on väga suur arv. Ongi teise nelja klubi põhikoosseisu ja kui mängijaid on välismaal. Ma kuulsin, mingid jutte kuulsin, et see oli esimene hooaeg, kui nüüd mis lahti läheb, kus kalendri tegemisel ei pea arvestama esiliiga satsidega. Ehk et seal tekib tagant... A-klassi. Et seal nagu tekib mingi auk või ei teki? Ei teki auku ja selles mõttes me esimestele mängudele nüüd kava tehti ümber, lähemegi Lätti ja siis meil kolm noort Pärnu poissi ei saa kaasa tulla, kuna mängivad A-klassi karikavõistlusi. Noh, natukene ikkagi peab arvestama, aga meie koos siis praegu on õhuke, jah. Ühesõnaga, muresid ei ole. Neli satsi saate hakkama küll. Ma vaatasin, teisipäeval oli jäähoki pressikonverents, jäähoki liiga alustas. Eesti jäähokit peeti aastaid ikka selliseks nagu naljanumbriks. Seitse satsi. Kuus Eestist, üks on nagu Lätist, mis on, noh, mängib eestikeid kaasa, aga kuus satsi. Aastaid mängiti kolme satsiga, nüüd on kuus satsi. Võrkpallimaal Eestil. Mina ütlen, et on vähe, sina ütled, et on kõik on okei. Ei, no tuleb sellised aastaid sisse, no midagi teha ei ole. Ei, apu oleks asi siis, kui meil ei oleks liigas lätlasi ja leedukaid. Just. Siis ei oleks nelja klubiga meistrivõistlustel küll, jah, mitte midagi teha. Et siis peaks vaatama sinna esiliiga poole ja pakkuma seal tugevamatele klubidele väljundit. Kas lätlased teevad täna midagi paremini, kui siin ütleme näiteks 5-6 aastat tagasi? Tehti... No mingi hetkel oli Schenker liiga, oli liiga, kus tegelikult lätlased olid justkui nagu ballastina kaasas, et nendega oli tore nagu sparringut mängida, aga eestlased ikkagi nagu seda domineerisid. Kas see on jätkuvalt täna nii või ei ole? Ei, lätlased teevad väga head tööd, et Jekapils Luusi on ju väga hea näide, et neli aastat tagasi nad liigasse tulid ja nüüd on ju stabiilselt jõudnud kohamängudele ja Final Fouri. Ja puistavad mehiga nagu Euroopasse. Et... Jah, see on ikka müstika, mis moodi seal... Kaks noort mängumeest, kes ei kuulunud hooaja jooksul põhikoosseisu, said lepingud Itaalia Serie A-ga, et väga head tööd tehakse Lätis. See on ühe klubiga? Jah, aga sealt noori tuleb päris palju andekaid peale. U17 vanuseklass mängisid Euroopa meistrivõistluste finaalturniiril ja alagruppi mängus võitsid seda riiki, kes hiljem tuli Euroopa meistriks, nii et...
lätlastel tuleb noori andekaid mängijaid peale oi-oi kui palju. Meil ka tuleb. Ütles, meil peame võibolla nüüd 2-3 aastat ootama, et seal tuleb väike täht ja on seal veel neid. Tuleme 2005 sünniaastaga poisse, et sealt on tulemas kindlasti järelkasvu ja päris korralikult. Usun küll. Mis see selline nagu Eesti klubi motivatsioon midagi mängida on? Võtame selle sama teie praegu selle euroteekonna. No see ei ole mingi nagu heitaid Eesti mingile alaliidule või see on kogu võrkpallile. Mulle kuidagi tundub nii, et sa natuke tegelikult ei taha seda eurosarja mängida, sest sulle üldse ei ole raha lõpuks, et seda mängida. Aga ikka tahame mängida. Ütleks, mingi hetk tuleb hetke seis, kus sa ütled, et kurat nüüd kaotame meelega. Ai, kindlasti seda ei juhtu, et see meil on ikka see otsus on tehtud niimoodi, et lõpuni välja, et tulgu mis tuleb, et me kindlasti sellist uisapäisa ei tee, et me nüüd lähme kuskil lolli mängima. Et me kindlasti tahame Euroopat mängida ja see on ka võibolla üks põhjus, miks seda me teeme nii palju harva. Et me ei taha seda teha nagu lihtsalt kohustusest, et lähme ja mängime või rutiinist, vaid me lähme siis, kui me tunneme, et me võime seal hästi mängida, seda me keila tõestasime, et me suudame seal hästi mängida ja pakkuda, ütleme, silmailu ja tulemus ka. Et me ei taha minna lihtsalt nii sama, et lähme ja osalema. Töötab puhtalt Eesti satsiga, ainult Eesti mängijad. See oli teadlik valik või? Selleks aastaks? See on teadlik valik olnud meil juba viimased 2-3 aastat. Jah, see ei ole 100% õnnestunud alati, aga see on meie teadlik valik. See on klubi soov, see on treenerite soov. Et Eesti satsiga Euroopas ja muideks selle eest nagu natuke kiitsid või olid kadedad ka meie eilsed vastased. Et neil on seal 6 välismaalast, nad rääksid ka, et väga äge oleks minna oma meestega, aga Sveitsil ei ole sellist koonist. Okei, see teie kordusmängul tuleb ees ja see süsteem on nii minust ikkagi jabur, et sa eile 3-0 võidad ja tegelikult sa pole mitte midagi saanud veel, sest et kordusmängus sa pead 2 keimi kätte saama ja, ikkagi. Eks? 2 keimi või siis kuldne keim. No, et jah, selles mõttes küll, et nädala pärast võib täiesti uus mäng olla ja täiesti uus olukord. Kert Selver tegi eelmine aasta ka ju päris sellise uhke rosteriga satsi, et palju teil see aasta neid välismaalasid on? Et... Välismaalasi on meil üks. See Kanada poiss? Kanada poiss, jah. Kes sai juba vigastada? Päris niimoodi ütleks, aga ta jah, see natukene võibolla ennast... Kuidas võrkpallimaalast käib üldse see nii-öelda välismaalaste otsimine, et kuidas te teete seda, kus sa riiate, nüüd austraalased tuleb siia palju, no ma sanon, Reio seal Pärnus on lihtne, et natukene lähete sealt üle piiri ja lätlased tuleb uksest aknast sisse. Ja. Täna enam ei tule. Enam ei tule? Jah, meil on üks lätlane võistkonnas, kes räägib eesti keelt, on elab koos ühe Pärnu neiuga ja ongi alaliselt tema elukoht Pärnu. Kui rahvus on lätlane. See isenesest see Eesti tütarlaste võrgutamisoskus, neid võrkpallurid ära võrgutada on, no see on ikka levib kaugele, sest ma saan aru, neid austraalaseid on praegu saaremal ka kuskil paar tükki elamas veel jätkuvalt ootuses. Miks meil Matei Schmidl on? Nii? Eesti naised. Samamoodi, jah. No jah, ikka hakkab pereloomine. Ja Lincoln Williams ju ka austraalane, lihtsalt tema tase on nii kõva, et teda praegu pere veel siia Eestisse paikseks ei pane. Aga Kanada mehel on siis, kes see Eesti naine on siis? Ei ole, tal on... Otsitakse. Kert, jah, võibolla juba on tegelikult. Ei otsi ka, aga jah, aga sa küsis, et kuidas see otsimine käib, et aga see ongi selline nagu agendid, scouting ja see, et võtad ise ühendus, kui näad nagu, et eks selle mehe puhul oli küll see, et... nagu jäi silma meie liiga tema jaoks. Tema tuleb nagu Kanada kõrgemast liigast, mis on ülikooli liiga neil, aga meie on kõvasti nagu kõrgema. See on selline hea nagu järgmine hüppe. Okay. See liiga on hea selline põrkelaud. Just. See on selline nagu platform näiteks Euroopasse. Väga hea. No, räägime natuke, katsume aru saada. Põrkelaud Euroopasse. Ehk et, mis on profisportluse puhul oluline, on palganumber on ju. Et mis see on siis täna siit Selverist põrkelauana minna Euroopasse? No kui kallis mees see Kanada mees näiteks on? Natukene. Ei, no ma saan aru, sa ei ütle summasid, aga no ma ei tea, toome mingis perspektiivis, et mis hinnaklassist me nagu kuidagi räägime? On nad mingid alla 5000, üle 5000 kuus teeninud mängijad, alla 3000, üle 3000? Või, sa lähed ikka nüüd ulme. Sa lähed juba jalgpalli rahadesse. Kolmpalli ja jalgpalli rahadesse, see on see, mis sa ütlesid, tule sealt.
tuleb kolinal. Et aasta palk võib olla napilt viiekohaline, ma arvaks sellel Kanada mehel. Plus siis muud kulud. Aga noh, muidugi ma ei tea, aga see oleks minu selline huupi pakkumine. Et sama jõuaksid maksta või tahaksid maksta sellele mehel? Ei, ma arvan, et reaal, see on reaalsus, et mis ta saab. Ega. See tähendab seda, et legionärid reeglina, legionärid on kõige kallimad mängijad meeskonnas. Ei ole. Ei ole. Ei, see ei ole. Kanada poisid kindlasti mitte. Et... Ei ole teil. See ei ole mitte mingisugune nagu see, et, et meil eelmine aasta oli Nico Hapakoski, oli ta nagu siis teine sidemängija. Ta ei olnud by far nagu enim makstud mängija meie meeskonnas. Et see ei ole mingisugune reegel, et välislegionär on sul alati kõige, esiteks ta peab alati olema põhis, number üks, ja teiseks ta ei pruugi olla kõige enim makstum mängija. Aga siis ma saan küll nagu aru küll, miks Tartu ei tahagi neid legionär, miks sa seda odavad saastu vaja seda uu andes sinna? Miks ta nagu annab satsile juurde? Antke siis oma meestele võimalust mängida. Aga kui ei ole oma mehi. Kui ei ole oma mehi. Siis tuleb tuua välja. Eesti on võrkpallimaa. Ja. Ja meil on neli satsi ja meil ei jätku oma mehi. Ta just ütles enne natuke aega tagasi, et vaat kui palju välismaal mängib. Meie oma mehi. Ja Pärnu jaoks on kurb ka see, et poisid lõpetavad gümnaasiumi, siis teistesse linnadesse ülikooli või kaitseväkke ja meie jaoks on nad kadunud. Aga see ei ole äkki nii, et täna, see on võibolla üldse tervikuna kogu meie pallimängude mure, et, et nagu jääda mängima võrkpalli profina, Eesti mõistes profina, noh, ei ole tegelikult liiga palju pointi, ei ole. See ei anna sulle lõpuks mitte midagi. Õigust räägid, välisklubis head lepingut ei saa, siis ma arvan, et Eestis ainult võrkpalli ära, võrkpalli mängimisega ära elutab kahe käe sõrmedel arv mehi, et ja see ära elatumine on põhimõtteliselt ikkagi, noh, ega sa ei saa kõrvale midagi või suures pärast nagu pane, et su profisportlasega ära lõpeb ära ja siis tegelikult järgmine päev pead kohe minema kuskile tööle. Kui sa mängid pigem ainult nii, Eestis. Pigem nii. Eks? Tänapäeval nad ei panegi kõrvale midagi, kuigi isegi nad võiksid panna, kellel siin no, osadele ei ole peret, ei midagi, sul on elamine, sul on söök, sul on iseenesest okei okay, palganumber, aga nad ei pane enam kõrvale. Et kunagi mehed panid kõrvale, nendel on okei. Okay. Nii palju kui tuleb, nii palju kui läheb. Täpselt nii ongi tänapäeva noored ne, midagi teha. Ei, no juhu, see noored on ikka eluaegi ühte moodi olnud, et ega siis ukkus nagu noored, panid ilgelt kõrvale midagi. Ma ei, ma ei teeninudki mitte midagi. Aga okei, okei. Okay. Tänapäeva noored siis, muidu palgad on väga head Eestis, aga lihtsalt noored ei pane kõrvale, kes noored mängijad on. Või kõrvalt, ma ei tea. Teine mure, mis minu jaoks jälle hakkab silma, et Pärnu puhul on see kõige rohkem näha. Mitte ründaks või midagi sellist. Ma mäletan omal ajal, kui ma siin võrkpalli käisin Pärnus seal tegemas ja rabahall veel. Selline asja nagu rabahall oli. Kuidas inimesed olid järjekorras, et rabahalli sisse saada. Sa on nii normes, sa võib-olla mäleta seda. Miks ma ei mäleta siis? Ja osad ei saanti sisse. Täna publikut saalis ei ole, kus Pärnu võrkpalli fännid on. No, kuidas ei ole siis saalis publikut? No. Kaks hooaega tagasi, kui Pärnu mängis Tartuga Eesti meistrivõistluste finaalis, oli piletiga publikut saalis üle 1000. Et kus see jutt tuleb? Ma vaatan nädalavahetusel, vaatan mingid mänge, panen käima, vaatan, ei ole seda hullust. Aga teeme siis nii, et lähme Pärnu spordialli, paneme kõik need inimesed bussidesse, kes mängu vaatavad viime raballi ja palju siis saame seal inimesi sinna saali. Tekib järjekord. Okay. Pärnu spordialli ei mahu on üle 1500 iste koha. Rabaallis äkki oli mingi 3-400 vahepeal. Et... Vastika oli rohkem. Ei olnud rohkem. Okei, siis ma väletan lihtsalt vahest. Okay. Eile Tartu mängu vaatas, kui palju rahvast? 500 inimest. Ümmarguselt. See on okei number või? Me ise lootsime natuke rohkem, aga ma arvan, et võibolla natukene tõised alla ka see, et see väga suur emotsioon oli EM-iga kätte saadud ja ei oleks seda EM-i siin ees olnud, võibolla oleks see rahvastunud veel rohkem saali, et üle pika aja seda head emotsiooni sealt saada. Aga see kontrast tegelikult ju on, tunnistaja on see kontrast, kui koondis mängib, läheb tuhanded inimesi välismaale ka, no läheb ju. Aga kui mängib Eesti klubi, sul on 500 Tartus. 500, mis on niigi okei. Mis on niigi okei, jah. Et, ma arvan, et see koondisega, esiteks seal on ju need mehed, keda sa igapäevaselt ei näe, ütleme saalis mängimas.
ja ma arvan, et see EM ise on lihtsalt see, mille pärast minnaks juba, et see melu kõik, mis seal nagu kaasas käib, et see ongi no, suur võistlus ja kõik sellega kaasas. EM üritus on ise, aga jah, saab, ma pigem ma vist lähen ka sinna nagu mängijad paati, et noh, mängivad mehed, keda sa ei näe igapäev Eesti liigas. Ehk et see, keda on isegi, see toob. Keda on isegi raske nagu jälgida, aga näiteks läbi ekraanivahenduse mingid noh, ala, näiteks venno karjäär, midagi siukest nagu on. Et see on nagu ikkagi väga noh, täht ja et see on ikka väga petiitne, kui ta on nagu suurelis mängib. Noh. Kus publikutele hakkab silma? Ikkagi võibolla olla, et saal on väiksem. On Taldehke, on ju. Teil ikkagi on ju rahvast on. Ja meil on nüüd aastatega on paremaks läinud. Linnapeal leviv legend, et teil saab sellest aine punkte. Vastab tõele või mitte? See vastab tõele. Ongi nii. Ja üliõpilane tuleb vaatab EM-i või võrdpalli ja saab selle eest aine punkte. Nad saavad, neil on võimalus valida vaba aine kehaline kasvatus, mille kõiget siis aine punktid kätte saada. Nad peavad kema 24 korda tunnis, kas siis jõusaal võrdpall, korrapall, üks ta paha mida, plus siis on mänguvaatlus, kolm mängu. Ja sellest tehakse mingi siis nüüd... Meil nendel on kiibistatud kaardid, millega nad teevad enne mängu piiksu ja peale mängu piiksu ja siis selle kohta tuleb teha raport ka mängu kohta. Päris hea võimalus ju rahvast saali saada. Et, ja on, nad on jäänud vaatama selles suhtes, et hooaja algust meil on ju korvpall ja ei, naiste võrdpall. Jäid istuma ülikooli. Ja, ei tahagi ära minna. Et nad saavad need kolm mängu tegelikult põhimõtteliselt paari nädalaga kätte. Aga see jääb nagu külge ja nad hakkavadki käima vaatamas ja tänu sellele põhimõtteliselt ongi nagu see publiku arv nagu kasvanud. Kus Selver endale saaks mingi sellise süsteemi, et ka fänne kasvatada? Ideaalne oleks. aga mis te võite ju ka kuidagi Selveriga? Et... Meie tegutseme selle nimel, et meil on... Kiibistate väga... igakord Selverist mingi koti ja selle koti, ostu koti eest saate, saab pileti. Järve Selveris otsa kõik... Aga ei, tegelikult meie fooks on see, et meil on väga palju noori, keda me kõnetame. Selveri süsteemis on no, ülimalt palju on noormängid. Me tahaks need kõik saali suunata. Mis tähendab ülimalt palju? 1000+. 1000+ mängijat? 1000+ last. No mõtlegi, ja. Kes mängijad võrdpalli? Tallinna ja Viimsi piirkonnas on meil võrdpalli trenni tees. Selles valguses ei ole ju ei olegi muret, et võrdpall kuskile kaab ära. Ja see püramiid, ma arvan, on päris lai, et noori on palju. Et, see püramiidi osa on väga hästi kaetud. See ei ole, ja see ei ole ainult Tallinn. See on igal pool praegu. Et see on, meil ei ole jah, 1000+ last, me kindlasti ei ole, aga me läheneme sinna 300 juurde, et mis on ka maailm päris hea number. Aga Pärnus, kui me vaatame, tuleme tagasi sellesse legendaarsesse ravalli aega, siis oligi Pärnus ainult võrkpall. Täna on Pärnus kaks vutisatsi. Täna on Pärnus väga ambitsioonikas kossusats. Kui palju sa tunned tegelikult nende aastate jooksul, et õhku jääb nagu väheks? Korvpall on tubli, jah. Et nüüd kärp võttis käbini käest esindusvõistkonna üle ja on seal uut tingamist ja ei, nad on tublid, jah. Ehk et ongi pigistavad nii-öelda. Te olite omal ikkagi kunnid Pärnus. No, võrkpall oli Pärnus kunn. 2003, 2004, 2005. Jah, olidki kunnid, jah. Ja siis tolle aegs esindusvõistkonna eelarve oli ka vähemalt 3-4 korda suurem sellest summast, millega me täna majandame. Et nii ta parak on. Kas sa ei tee kuidagi nagu selles mõttes nukraks? Mõtled, et see oli 17-18 aastat tagasi ja siis oli, nendes tingimustes oli eelarve 3-4 korda suurem kui täna, kui me ainult kuuleme, kui hästi kõigil läheb. Teeb kurvaks. Aga kuidas siis Pärnu meeskonna eelarve kokkuga paremini käib? On sul, sul ei ole nagu ju, mitu aastat sa seda teinud oled? Sa oled mingi... 12 hooaega. Et sul ei ole ju mingi uue hooaja eel, et tul mingi posu uusi ettevõtted, kelle juurde sa lähed kuidagi küsima. Kõik on sama ring või ei ole? No vahetuvad. Et võrreldes eelmise hooaega nüüd 2-3 väiksemat toetajat kukkus ära. Õnnestus sama palju umbes asemele leida, et ikkagi see pott on aastast aastas sama, et väga keeruline on uusi toetajad leida. Sa opereerid mingisuguse 150 000 või? Ei, rohkem ikka. Rohkem ikka on, jah. Ja. Ja aastast aastas sa saad selle... Oleme kokku saanud, jah. Räägime siis paari sõnaga üldse, kui palju siis läheb tänavusel aastal nelja klubi eelarvete peale. See on iga aastane küsimus ka selle hooja eelsel üritusel, aga me ennetame siis seda. Nii. Et palju siis Selver mängu paneb tänavusel aastal?
Sama palju kui eelmine aasta umbes. See oli siis, tuleta vaatajale meelde. Teeb sinna 200 ja 250 vahele. Ja sellega tahetakse jõuda no medalimängudel Eestis ikka. Ikkagi ambitsioonikalt julgen väita, me sihime sama kõrgele kui eemina hooaeg. Et me ei lähe nagu see, et meie meeskond võibolla pole nagu siis nii, kuidas ma ütlen, kogenud kui eemina aasta. Sest hoolimata me ikkagi sihime kõrgele. No ega meil ilmselt on see kõige suurem eelarve praegu. Et... No peab olema, kui sa kõik kokku ostad Eestis. Ja et eks me ostame veel, on, et eks raha on nii palju. Et, aga ütleme, et sinna, kui eurosarja mängud sisse panna, et siis ta sinna 400 lähenema hakkab. Et ja kui sealt nüüd jõuame eurosarjas päris kaugele, eks siis tuleb seda sealt kasvatama hakata. Et... Siis on teil ju, ma ei kujuta ette, kui te eurosarjas jõuate sinna alagrupi turniirile, siis... No siis me peame jah, kuskilt hakkama muud eelarvet tekitama. Seal on ainu üksi registreerimistasu juba 25 000 eurot. Ja, registreerimistasu, ainult ka tagasi. No, tuleb, ei, see on nüüd tegelikult, see on nüüd sealt tulek ka tagasi nüüd, et seal on süsteem muutunud, et seal... Seal vist isegi mängu võidu eest hakkad saama. Ei, kaotuse pealt hakkab ka midagi tagasi tulema, aga see tagasi tuleb seal paari tuhande kaupa, mitte see 25 korraga. Et sa ei saa tagasi isegi lennupiletite raha. Sa ei ta ju lennus, isegi jah. Lennus kohvi joomise raha ei saa tagasi lennukisena. Me kohvi jätame vahele see kord, et toiame kokku ja me vett, aga jah, seal isegi praegu sa eelringis on mingi kopikas tuleb tagasi kui kaotad, et see on nüüd see natuke muutunud, et varasemalt ei tulnud mitte midagi tagasi, et nii ta on, aga see risk on võetud ja eks kui nii kaugele jõuame, eks siis tuleb ka tegutseda, ega ise võtame otsuse vastu, ise vastutame, aga karta ei tohi. Uku, sulle on kasutada kui palju tänavusel aastal? Kas ta jääb sinna kuskil 170-200 kanti? Et... Kõige vähem siis. No, meie käest see nats juurde teet on suurem. Ma juba arvestasin mul, sisse selle. Mulle eluperemehed meeldivad. Siin jagab nii. No kuule, kui vaata, kui see eilise mängu pealt tulla. Absoluutselt. Vahet üle, ta võib linna peal kõige välata. Nädala pärast võibolla oleks suu kinni. Me mängime aastaid lätlastega, siis Leedu klubi ka aega käib seal välku löömas. Kogu aeg lähevad jutud sinna Soome poole ka, siin laua taga olijatest. On sellel ideele, sellel jutul üldse mingit jumet, et teha mingi, ma ei tea, kas siis lätlased üle parda lükata ja hakata soomlastega flirtima või mitte? See eeldaks ikka kõikide klubide eelarve meeletud kasvu, et... Mina tegin päris põhjaliku kalkulatsiooni siin enne meelmist too aega ära, ei ole üldse odav lõbu. Et... Kui palju peaks ta kasvama? Kuidas, mille põhjal sa tegid selle kalkulatsiooni? Ainu üksi reisimised ja ööbimised ja söögid, et need sõite tuleks päris palju sinna. No. Et kuna liigaga kütuse ja laevapartnerit ennem neid jutte ei leidnud, siis oleks kõik klubid enda taskust läinud. Et... Idee on küll hea. Idee on väga hea. Ja, ideel on jumet, see on igal juhul selge, ja. Aga seal oleks vaja ka... Ütleme, teha siis ära, et mitte klubid peaks selle eelarve nüüd selle augu katma, vaid seal oleks liigale vaja kõva toetaja taha saada. On see kredit ise laieneks või keegi veel juurde, plus siis tõesti need samad partnerid, kes sõidutaks ja toitlustaks. Et, aga ideel on ju jumet. On ma tegin ka Soome-Eesti Läti, et igal juhul jumet. Ma tegin ka mingi kalkulatsiooni, mis Reija tegi ka, et mis üldse ei see suht ühte auka, et see on mingi 15-10% oleks juurde vaja minimaalselt. Ainuüksi transport. Just. Mm-hmm. Ja see nagu oleneb, kui palju tuleks tiime nagu Soome poolt siis nagu kaasa, kui palju nagu reisimist nagu on. No, kui tõsi, et Soomidega on keeruline, seal on nagu see, et kõik peavad nõus olema ja kui kõik nõuse, no. üks nõus ei ole, siis selge, see me ei tule. Siis need neli peavad ka nõus olema, kui siin laua. Ja Soomid peavad ise olema ka need, kes tahavad, mitte, et meie pressime ja siis nad ütlevadki, et noh, et sellisel tingimusel. Ka nemad peavad ise seda väga tahtma, aga neil praegu nii suurt põhjust ei ole. Neil liigas on võistkondi rohkem ja... 11 võistkond. Ja nad on rahul sellega praegu. Aga kuidas meil käib siis? Nüüd Anno ütleb mingi hetk, poisid midagi teha, me nüüd otsutasime, et Soomid tahavad ja hakkame tegema. On see nii? Ei, no, siis hakkaks arutama, aga praegu seda ei ole. Et Soomid praegu pigem ei taha. Aga miks me üldse nendest lätlastest loobuda tahame? Ei, me ei taha teist loobuda. Me tahame lätlastest kaasa. Ja. Ehk lätlastega koos minna. Ja. Just. No lätlaste jaoks lähevad reisid veel pigemaks siis. No see on neil, on see veel arvatavasti raskem. Ja, aga ma arvan, sealt tuleks võib-olla kaks klubi. Noh, kui sedagi. Ja. Just. Ja ega me ei tea, ega
Riia Helsingi lennuliin, aga ta nüüd palju pikem ei ole, et seal saab mõnikend minutit nagu, et kui lennuliiklus, et siis see oleks okei, et sa hakkaksid Tartust, Tartust lendagi lennuk? Ei, nüüd vist varsti lendab, et isegi kolm korda äkki päevas, et mine tea, et see oleks nagu lihtsustaks palju tegelikult. Ühesõnaga kolmest mehest ma saan aru praegu silmad läksid põlema, Reio, sul kõige vähem. Ei, põlevad mul ka silmad, et aga lihtsalt kõik asja tuleb teha reaalselt, et kui eelarve seda võimaldab, siis muidugi lähme sõidame, aga täna olen mina seda meelt, et võistkonna sportlikud taset siis tõsta, kui on rohkem võimalusi rahalisi, et mitte seda kulutada siis kuskil Soome tanklas saabed sees söögi peale ja kütuse peale. Et, aga kuskil on vaja see sportlasega välja mängida. No täpselt, ega siis soomlased ka papist poisid pole, et noh. Siin on teised ideed ka läbi käinud korra, et meil kohe võib-olla mitte nii suurelt alustada, et teha nii kui need teised, et Serbia kandis, need riigid seal teevad, et iga riigi kaks tükki, mängime mingi super põhjamaada super karika välja või näiteks, et Eesti, Läti, Soome, no, Rootsi. Kaks paremat. Jah, et kuskilt nagu pihta hakata. Et, üks mõte oli teha nagu NBA-d, kaks konverentsi. Balti ja Soome mängid, seal oma mingi top 4, nii seal lähevad kokku, tegi Final Four ja niimoodi. See oli ka üks mõte, mis tundus kõige nagu võibolla realistlikum, aga see teeb nagu hooaja nagu mega pikaks arvatavasti. See endik läks hulluks arvatavasti. Mis see mega pikk hoog? Palju mänge tegelikult tuleb praegu? See hooaeg tuleb vähe, no. Peaks olema rohkem. Just täpselt, ma olen minust ka enamik klubis nagu mängu näljas ju. Jah, need, kes eurot üldse mängi, et nendel ei ole ülearu palju mänge see hooaeg kindlasti, aga võrpalli eripära on see olnud, et kuna mai alguses üldiselt on juba koondised töös, et siis see oktoober kuni aprill, et siin on väga raske kõik ära mahutada. No see eelmine hooaeg oli ju punkti pealt öelda, et 18. aprill peab kõik läbi. Ja, et seal koondistel on hõbe liigad, kuld liigad, et võrpall on läinud kuidagi seda teed, et hästi palju neid koondisele ka, neid on hõbe liiga, kuld liiga, maailma liiga, isaks erinevad see valikmängud. See on tegelikult on see, nagu, hästi nagu imelik on see võrpalli puhul küll, sest et kui sa hakkad võrpallimeeste hooaegasid jälgima, nad ei pea üldse olema mingisugused nii-öelda üli superstaarid. Aga ikkagi juba koondis, noh, kas või kohaliku koondis, neil ei olegi, neil puhkust ei olegi. Ei olegi. Põhimõtteliselt. Puhkust ei ole, jah, aga enamus Euroopa liigades mängitakse ju üks mäng nädalas, et meie siin mõni nädal mängime kolm mängu ja lätlastega mängime, siis on topelt nädalavahetus, laupäev pühapäev mäng, et aga enamus Euroopa liigades ongi tabaks, et mängitakse üks mäng nädalas. Ma ei tea, kas see üldse on mingis mõttes teema, aga pärast EM-i, kui Robert Täht teatas, et ta tuleks Eestisse mängima küll, kas või poole palgaga sellest, mis ta täna saab. Noh, me keegi ei tea, kui palju ta saab, aga ilmselt palju, kui ta on nõus poolest loomuma. et kui Eestisse tuleks superklubi, noh, praegu meil see laua taga istuvatest meestest ma saan aru, et ikkagi Tartus juba ongi mingis mõttes superklubi koos või? Jah, et Robert Tähe üksinda me ilmselt saaks palgata küll, aga talle võistkonda ümber, et on ilmselt keeruline. Ja kokkuvõttes, ega Robertil oli seal ka väga hästi nagu juurde öeldud, et see superklubi, kus ta mängiks Eestis, peaks osalema siis sellisel juhul ala Venema meistrivõistlustel, et mitte mängima seda kohaliku Balti liigat. Olen kuulnud sellised jutte, siin ma arvan 10 aastat tagasi, kui siin Venema superliiga juttu tegelikult räägiti. Ja isegi mitte kaine. Isegi kaine peaga. No siin isegi kaine peaga räägivad teatud mehed mingisugused ulme jutte. Kõlab rohke tebelaku liba uudised. Et. Nii. See on täitsa võimata ju. Et Eesti... No põhimõtteliselt... No, see, ma, ei, Mart, mina, ei ole täitsa võimata. Täitsa võimata aga, ei ole. Aga, keegi peab ikka ulme selle eurode kotiga kuskilt tulema. Et tükkust asja hakata tegema. Kas Venema superliigas ei ole seda, nagu VTB kossus on, et väiksematele klubidele natuke puistatakse? Nagu PC Kalev Raamole, ma saan aru, et ikkagi tuleb iga aasta eelarvesse täiesti arvestatav summa. Kas Venema superliigas ja, ma, mingit... Mina kursis ei ole sellega, ma ei tea. Seal vist ei olegi väiksid klubisid Venema superliigas, et väiksemad klubid mängivad Võssa ja Liiga A, ehk siis esiliigas on. Et ei tea, jah. Aga see superklubi jutt, kui meil on praegu siin nagu neli
nelja klubi esindajad, eks ole. Saaks me panna tegelikult kokku ühe, ma ei tea, klubide koondise või nagu vägeva asjaga, mis mängibki mingit tõsist sarja. Aga mis need ülendis teevad? Mis otstarve oleks? Paneme 12 meest paneme kokku. Paneme esiliigaga kokku. Sa mõtled, et toome väljast siis nagu mängijad? Ei, aga miks võime ka väljast tuua? Toome väljast Eesti häid mängijaid. Eesti... Lihtsalt, et publik saaks vaadata. Just täpselt. No, mina ei tea, mulle see väga ei istu, mis kasusest võisti võrpallil on. Kuidas see ei ole? Aga mis seal on? Aga äkki on ka koondis sul. Põhimõtteliselt koondis on sul aasta otsa koos. No. Ei tea, mulle see istub, ma tegelikult see kraamavärke mulle ka väga... No kraamos ei ole koondis koos, no, aga võrdpalli selline asja teha oleks ju kuidagi isegi lihtsam ju. See ei ole jätki suutlik lihtsalt. Ei ole. See oleks korra projekti põhine, aga jätku suutlikus seal ei ole. Loogiliselt tekima, et kui siin kõik asjad kokku langevad, siis miks mitte? Ma saan aru, et kõik natuke ära ehmatanud sellest Saarema mürgeldamisest, et nägid, Saarema tuli mürgeldas ja kukkus kokku siin kahe aastat. Seda oli teada. Seda oli teada või? Ei oli küsimus, kas 3-4-5 aastat, et seal, kes nüüd võitis kihla ja kes kaotas. Kes vedasid kihla? No ma arvan, et kes see vedanud. Mina ei vedanud. Seal oli ikka väga palju neid, et mis aastal see Saarema nüüd nii-öelda pillik kotti paneb. Kahjuks see niimoodi oli, et see varem Villem pidi juhtuma. Kuidas tuldi ja mis moodi nagu... Asju aeti. No tuletame, et ongi see liiga, iga klubi on oma oksa peal, siis nad olid oma oksa pooled läbi saaginud, kui nad siin oksa peale jõudsid. Nii? No. Ei olnud see kõige nii-öelda loogilisem. Aga ma näen siin natuke sellist nagu head meelt. Tegelikult on ju kurb, kui meil... Ei ole hea meel. Meil on kõigil väga kurbed Saarem asju nii ajas. Nad ei võtnud kuulda teisi, ütleme nii. Kuidas oleks pead ajama? Et oleks pead ikkagi kogu seda laie pilti ja püramiidi vaatama. Et Saaremal oli... No Saaremal on tegelikult siia maani väga hästi toimiv noortesüsteem, mis tegelikult tollel hetkel oleks just vajanud seda veel lisasüsti. Tuli lisasüst esindusmeeskonna näol. Nüüd oleks tunnud see väike lisa panna sinna ka noortele. Ja oleks neil praegu pooled saarlased ja pooled siis väljast või Eesti teised koonslased. Ja oleks jätkusuutlikud, oleks kehvemaid aastaid, aga mitte nii, et me iga aasta nüüd tahame näidata, et me oleme veel võimsamad, veel paremad. Ja kui sa vaatad tegelikult tulemusi, siis mindi ju järjest kehvemaks. Need laused, et meil ei ole mõtet siin alla mingisuguse medali. Me oleme esikoha siin üldse möllata, et me tahame ikka rahvale näidata. Vahet ei ole, kui tugev sul see meistriliiga sats on, kuidas sa oleks saal rahvast täis nii kui nii. Nii kui nii oleks saal rahvast täis. No ei tea. No. Natukene tehti ka sellega nagu võibolla liiga üle meeskondade, et see nagu turg löödi nagu sassi. No. Hinna kvaliteedi muutus. Aga kas nüüd midagi muutus paremuse poole? Saad ju tegelikult enam juba rääksin. Selles mõttes, nagu, mis ainukene võib-olla üksikutest head asjade, mis nagu nüüd sellega kaasneb, on see, et see turg natuke nagu lahjeneb. Nagu läheb paika. Ta on rohkem nagu konsentreeritud. Et enne ta oli natuke liiga kontrastne. Et seal siuke majanduslik emotsioon kees nagu neil nagu üle, neil oli seda võimu lihtsalt võib-olla natuke liiga palju. Ei no mängijad, oli see väga super, et ta tuli, palgad läksid igal pool kõrgemaks. Just. Liigal oli ka see super tegelikult, et see tuli, et aga lihtsalt kahju on see, et nad ei võtnud kuulda neid, kes siin on juba pikalt sees olnud, et kõik tassid saarlasi pigem ikka aidata, sest see oli väga äge, et see saare peale võiskond tekis, kogu aeg saal oli rahvast täis, aga seal oli võimalt mängida. Me ei saa öelda, et saaremaid ei tahtnud aidata, Sepp Annes ju pakkus, õks Aavo keelt ütles, et näed. Ei, aga nad oleks peanud kuulema meid pigem, et nad tahtsid õpetada meid, aga tegelikult oleks peanud olema vastupidi, et nad oleks võinud natuke nii kuulata, et mida nagu need, kes siin 20 aastat asja sees on olnud, räägivad. Aavol oli tegelikult sõnasõda seal juba siis, kui klubi ei olnud veel üldse lahkumas. Kauaks te Reijo Aavoga siis tegite kihvio, kes kui palju pakkus. Te tegite raudselt? Raudselt? Ei teinud või? Aavoga ma ei teinud kihlvedu, aga selle aasta jaanuaris ma sõlmisin küll kihlvio, jah? Nii. Ja võitsin. Kellega? Karl Eerikuga, meie ja Läti koondise statistikuga.
see oli veel ennem seda, kui need jutud nagu meediasse jõudsid. See oli taustast juba näha tegelikult eelmise aasta novembris, et midagi seal toimub, aga siis avalikus veel ei teadnud sellest midagi ja... Omades siseinfot... Ei omanud ka siseinfot. Lõmbasid Karl-Eerik Kotti pähe. Ei oma... Vanem kolleeg lihtsalt... Ei omanud noore kolleegi rahakotti tihaks. Ei omanud siseinfot, aga see lihtsalt kumas kuskilt välja. Aga sa rääksid, et Saaremal nii-öelda noored oleks pidanud saama, et see püramiidi värke. Kert ütles, Selveris 1000 last mängib võrkpalli. Jätkusuutlikust rääkides, Big Bangal, palju neid noori siis on, kes edasi viivad kogu seda Tartu võrkpalli? No, palju teil täna oma kasvandike klubis mängib? Praegu kasvataja klubi on esindusmeeskonnas viiel on taga meie spordiklubi Duo. Ehk siis ma arvan, et see et enavähem selline ümarguselt 50% võikski olla oma nii-öelda oma taustaga. Ja et sealt... Ütleme, kõige vanem mees on siis Rait Rikberg ja kõige noorem mees, kes praegu eilegi nii-öelda pingil oli, on Hergo Hansman. Et sinna vahepeale jääb veel mõningaid mängijaid ja sealt on tulemas 2003-2004 sünniaastaga paar kutti, kes kindlasti sinna tulevikus kuuluvad. Et ma arvan, et see 50% on selline väga okei nagu. See on väga okei, kui see nii on. Ma ei tea, kas Selver saab sellega uhkeldada üldse, ei saa vist. Meil on rohkem. Meil on rohkem. Meil on kogu aeg on tegelikult Selveril olnud, muidugi ta on kõik on hooaeg, aga... Võtta, sa saad panna ülesandmise lehele 22 nägu. Okei. Ära rikku ära minu mõtet. Uhku on aus, uhku ikkagi avab taustasid. Ei, sellest hoolimalt ikkagi meil on ikkagi kogu aeg olnud see hoiak, et kuna meil on nii palju noori, siis me ikkagi valdavalt on meil enda poisid, keda me üles ehitame. Raadik ja Kollo ja Teppan. Kõik oma mehed. Ma ütlesin, see hooajas on kindlasti erinev. Teemine hooaeg, me ei saa võtta, mis hooaeg, see on nagu... templina, aga muidu küll. Meil on natuke rohkem see hooaeg kindlasti. Sa vaad, sellepärast ongi, et sa ei saa luisata siin tõmmatakse kohe ära. Pärnus palju oma poisse on? See aasta on, kui nüüd lätlased ei tule? See aasta on kõige nutusem viimase 12 aasta jooksul, et ütleme, et siis põhimängijate hulgas on ainult Richard Vogel. Ja siis on kolm poissi, kes on 2004 ja hiljem sündinud, et hästi vähe on, jah. Kuidas see nii on läinud? See lähebki nii, et korvpall võtab ära? Korvpall ei võta ära, vaid lähevad teise linna või siis lõpetavad mängimis ära. Et 2001 sündinud Pärnu poisid oma vanuse klassis lõid ju kõik võistlused platsi puhtaks. Üks poist nüüd on jõudnud vist Big Panga pikka nimekirja Kesküla. Pallor Kesküla, jah, et kes siin aasta aeg oli ajateenistuses, aga korjasime üles. Jah. Siis üks läks sõjakooli Tartusse, on ju Tammearu nüüd on pärast 3 aastat Big Pangas jõudnud Belgiasse. Noh, see oli see Pärnu kuldne seltskond, kellest me tegelikult väga palju lootsime, et läkski 20 aastat mööda. Kui tekkis Pärnus selline ühel aastal sündinud poistest tugev tuumik, eelmised olid siis... Sa pead seda Meresaar, Nõmmik ja neid? Jah, need olid 81 sündinud ja nüüd uued poisid 2001, aga juhtuski nii, et elud läksid Pärnust minema, kes kooli, kes kaitseväkke ja võrkpalli, Pärnu võrkpalli jaoks on kahjuks nemad kadunud. Eks sa ikkagi ei hoia neid sellise tuhande? Ei ole võimalik hoida, ei ole võimalik hoida. No. Uku Taldehis vist ei ole... Või palju teil oma? No, teil ei saagi oma asjad olla selle. Meil on reialt tulnud Kais, Kaur-Eerik. Aga meil ongi see, meil on ülikooli võistkond, et meil on nii-öelda omad nii-öelda protsendid, mida me vaatame, et ülikool tahaks näha, et ideaalis 70-75% oleks omad tudengeid, mis meil võimõtteliselt ongi. Ja nagu see ongi, me oleme aasta läbi olnud, et tudengid, kes tulevad või nende lõpetavad keskkooli, tulevad õppima. Me siis toetame kasvatajaklubisid oma rahakotist ja siis teeme mängumehed ja siis nad lähevad siit minema kuhugi mõjale. Kas treeneritel, kui me räägime ainult neljast klubist, samamoodi, tipptreeneritel, kas neil on mingit väljundit nagu Eestis, et ma tahaks saada nagu tipptreeneriks, kui sa oled ikkagi juba meistriliga satsitreener olnud, et klubisid kaob ära, no mis sa siis ette võtad? No, võtame selle sama Tali Urmase, et ikkagi oma ala ju spetsialisti. Täna tal ei ole meistriliga klubis kohta. Mis sa muigad selle?
Muigangi, et sa mõtlesin, et tänapäeval vist on tennisetreener nüüd juba, et, et jah, kahjuks see nii on, et oma ala tippspetsialist, aga nad ei ole kohta, et nii see on, jah. Et aga Eestis on ka, aga häid noori treenereid tuleb peale ja ma arvan, et tuleks veel, kui oleks võimalus kuhu minna. Aga ei ole. Aga praegu ei ole, jah. Aga on see, kas võibolla lihtsalt rumal küsimus, natuke enegi seda suppi laiemaks teha, kas see vahe nende nelja teie vahel ja esiliiga nii-öelda, kui sealt võt kuidagi leida veel mingis, kas see on nii meeletud suur või? Sportlik tase ei ole, lihtsalt ongi esiliiga klubide majanduslik võimekus, et noh, Lätis mängida, hotellid, ööbimised. Aga sportlik sõrgid tase kannataks täitsa välja. Kui me vaatame praegu... Ei, üks ühele täna ei kannataks, aga kui tekiks ühine liiga, siis... 3-4 klubi on kindlasti sellised, kes vabalt mängiks, ma arvan, mängiks ka nende võibolla Läti 1-2 nõrgema klubiga väga, no, väga korralik võrdpalli. Siin on pigem pooleldi kunstlikult tuleks, siis see supp lahera lahjendada. Et seal ongi noh, kuidagi rahaliselt või ma ei kujuta ette, et aga hetkel, kui nüüd võtta need panna siia mängima, kolm esimest minu arvus on praegu hetkel seisuga meie neljaga midagi tehtud. Ja, pigem on keeruline, aga nüüd oled karika võistlused kohe, et eks me näemegi, et siin esiliiga klubidega mängida saavad, et seal on meil ju 9 klubi kirja ennast pannud, et varadum hakkab loosima täna. Ja tänagil 4 vist oli karika loos, nii et siis me saame näha, aga ma arvan ka, et kindlasti need majandusliku käärid on praegu suuremad isegi kui see sportlik pool. Et ikkagi nagu meie 4 meeskonna mängid on ikkagi valdavad, me julgame öelda profisportlased. Esiliiga teeb see asja ikkagi nagu kõige muu kõrvalt. Aga mis asja on profisportlane Eesti klubi võrkpallis? 2 korda päevas trenni, mäng nädalas. No, ütleme niimoodi, jah, nagu laias pildis. See kindlasti ei ole kõigi puhul, isegi meeskonna sees, aga ikkagi seda, no, see on nagu olemas, ma kõik ette igas meeskonnas. Aga esiliiga käib koos, noh, pildlikult nad käivad koos, teevad võibolla treeni kord, 2 nädalas, see nädalavahetusel läheb mängima. Et kõige muu asjade kõrvalt, et see nagu, noh, see ajaks selle asja, nad iis väga raske oleks neil jõuda sportlikul levelil nii kõrgele, rääkimata eelarvest ja kõigest sellest poolest. Teie saad siis ka kõik on sellised, ei käi kuskil tööl, ei meil... Ja mitte kõik, noh. Ei. Noh, välismaalased, kes tulevad, on profid, nemad pühanduvad ainult võrkpallile, vähemalt need, kes Pärnu klubis on olnud ja siis on meil... Eestlastest on Silvermaar prof, kes siis mängib ainult võrkpalli, midagi muud ei tee, ja Tom Swans, et teised mängijad siis kas õpivad või, jah, see aeg ongi õpivad, et tööl ei käi keegi. Me alustasime koondisega poole pealt ka natuke rääkisime, lõpetame ka, kas Eesti koondisel on vaja jätkata hambad ristis välistreeneriga või mitte? Eelik vastasin. Mina vastan. Ei, kõik vastan. Ma arvan, et hambad risti võibolla ei ole vaja, aga... Kas see vangerdus, mis toimus praegu nüüd pärast... Vangerdust oli vaja teha. Nii, seda oli vaja teha. Seda oli vaja teha, igal juhul. Kas see vangerdus õnnestus? Ma arvan, et see vangerdus kindlasti ei ebaõnnestunud. Et kui õnnestunuks seda pidada saab, seda ilmselt teavad kõige rohkem need, kes seal koondises sees on. Et kui võtta nüüd seda EM-i tulemust, siis kus ma arvan seda... Siis ma ütlen veel, et kui seda EM-i tulemust võtta, et siis kindlasti siin ikkagi ebaõnnestus mängijate nii-öelda... Terveks olemise pool, et me olime ikkagi pilvasteks. Et, ma ei tea, kus ta oma kaabu jätis. Õnneks või kahjuks ma jah, ei kandideeri kuskil veel. Aga jah, selles mõttes ma arvan, et see samm oli okei ja see Rikke Naard oli kindlasti päris okei valik. Ta oli kindlasti ka piisavalt erinev Kreetust. Et kas nüüd jah, edasi minna temaga, mõne uue välistreeneriga või anda võimalus eestlasele, et... Kes oleks täna Eesti treener, kes võiks koondis üle võtta? Ilmselt Rainer Vassiljev. Vassiljev. Aga kui mina... Jah, kandideerimise kohta. Kui mina peaks praegu valiku tegema ja mul oleks valikus kas Rainer Vassiljev või Enaard, siis mina valiks Enaardi. On minu nagu. Ma ei tea, miks seda nii palju seda teemat, et see siin kogu aeg arutatakse. Mängijad on...
kui mängijad on ütlenud, et jah, nad võiks nagu edasi minna, siis mure nagu pole siin mõttes ja ma arvan, et EM ei näidan nagu täitsa nagu õiget pilti või ei anna mingit ohumärke, et treeneriga ei klapi. Et see EM võibolla ei läinud nii, nagu me kõik nagu ootasime, see on nagu üks asi, aga ma arvan, et see treeneri pilti ei näita. Reija saab ütseks sõna praegu öelnud. Lõpuks peatreener vastata. Sul on ka mingid mõtted. Tõrra, et sööda Taavo on vaba. Jah, ja Enard läheb Lätikoondist juhendama. Teeme vahetuse. Väga huvitav oleks. Väga huvitav oleks. Huumori nurk. Aga? Ei, mul ei ole hinnanguid. Ma seda tausta ja asju ei tea, aga kui sa küsid, et kes võiks olla koondis järgmine peatreener, siis mõned minutid tagasi rääkisime siin ära Urmastalist, et võiks kaaluda tema kandidatuuri, kui tal praegu klubi juba olena. Päriselt. Okei, ma küsin lihtsalt, minule tundus vähemalt jälle, väga tõeta asjas sees rohkem. Mulle tundus, et see treener ikkagi ei saavutanud küll seda, kindlasti seda maksimumi selle koondisega, kes... Aga me ei räägiks seda juttu, kui seal Horvaatia ja Slovakia vastu oleks üks game rohkem ära võetud ja Lätiga see esimene mäng... Aga neid ei võetud ju. Kõlve, meid ei võetud. Aga, Lätile kaotati. Ei, kui oleks ära võetud. Mul oli selle EM-il kõige rohkem üldse hea meel Aavo Keele üle. Ma kujutan ette, et ma arvan, et Aavo, kes on elu jooksul nii palju suutnud igasugust asju võita, siis see võit oli talle üks magusamad üldse. Ei olnud. Okei, räägime, et oleks saanud siis alagrupist edasi. Aga olgem ausad. See sõit sinna Tšehki oleks olnud maru kiire turismi reis. Oli küll, aga mis siis? Aga see oligi ju eesmärk. Meil oligi eesmärk saada alagrupist edasi. Me ei saanud seda. Ega rohkem ei olnudki. See oli maru kiire turismi reis ka teistele, kes edasi läksid. Aga... Meie grupp oli ikkagi tundub, et kõige nõrgem. Jutaks teine ka kindlasti, kui me poleks ükka nagu laatsaret üle käinud. Esimese kahe mängu jooksul. Kui sul ikkagi kolm nurka nagu... paari tunni jooksul nagu auti lähed EM-il kodus, siis ega see väga raske on ikkagi sealt midagi edasi. No ja kolmest kaks olid need, kes tegelikult oleks pinnatki olema väljakul ja seal neid mänge mängima. Aga saate alguses te ütlesite, et see Tartu sats oleks saanud kaks game'i kätte. Palju meil täna oli neid koondise mehi, põhimehi väljakul eile Tartu poole pealt? Väljakul polnud kedagi. Ühtegi. Kes seal koondis. Kes koondis alustas ju see. Ja Hurt alustas. Ja ilmselt oleks võinud ka juhkem alustada, kui ta oleks koondisele lõpuks jah öelnud. Aga muidu jah, muidu meil seal koondise mehi ei olnud. Põhis jah. Aga ma arvan, et see meie eilne kooslus oli lihtsalt, toimis nii palju paremini kui see, mis koondises oli. Mis veel kord näitab, et võistkonna alas on see keem ja nii väga tähtis. Ja seda keemet minu arust Enardiga küll ei tekinud satsis. Te võite mulle vastu vajada või mitte, aga mulle tundus nii. Ma arvan, see on nagu Ameerika väed. Vahepeal oli, vahepeal ei olnud. Nii oli. Paneme paika siis ainult Eesti. Kus Eesti meistrivõistlust mängitakse ka ikkagi nelja meeskonna vahel kuidagi nagu sellel aastal ära või? Playoff kevadel, poolfinaalid, jah. Kohe läheb lahti. Pärast kreditiga. Pärast kreditiga. Paneme esikolmiku ära siis. Mis võistlusel? Kes välja jääb medalist? Kas kreditil või Eesti? Ei, Eestikad. Poolfinaalid ja siis on finaal ja finaali võitja. Kes siin ei oska mitte midagi? No kuidas ei oska? Selver on finaalis, näed. Nuku. Põrsas kotis. Nii põnev saab olema või? Mina arvan küll. Väga tore, siis põrsas kotis ütled. Ma arvan, et siin otsustavaks saab kredit 24 põhiturniir, et mis asetuse keegi saab. Et nendel mängudel tegelikult on väga suur kaal. Et kes kellega... Kellega Pärnu tahaks kõige vähem poolfinaali mängida? Ei ole vahet. Pärnu lõpuks võite tahad pead ju kõike võitma, et... Need eredad mälestused kahe aasta tagusest ajast on veel meeles, kui pärast alates veebruari kuust ei saanud keegi meile vastu, et kõik seeriad võitsime nulliga. Poolfinaalis Saaremaad ja finaalis Tartut, et tegelikult ei ole vahet. Oh, aega ammusid. Päris ja pildi saab ette ka karikas. Superklubi manager ei ole siin midagi ikkagi veel öelnud. No, finaalis me tahame mängida. Ausad. Kui te ei võida, siis on ju ega õnnestunud. Lõpuks me ei tea, mis siin võistkondade lõplik koosseis on, et meie jah, saime varakult komplekteeritud, jah, siis tuli ka üks vigastus, eile tuli tegelikult soojendusega juba ka teine vigastus, et meil on praegu võistkonnas kaks nurgarindajat,
et arvestades meie graafikut, kui seal keegi veel ära langeb, ega me ei tea, mis siin karikaski juhtub. Ma arvan, see Taavet Lepiku vigastus oli eile Rinaldo süü. Võis olla küll, jah. Sest et... oli videoklippe intervju, kus ta mulitad jalga küsis, kas on mingi vigastus. Ei, et see on nii sama praegu. No see Lepiku vigastus, ma saan olen, liiga tõsine ikkagi ei olnud. Me ei tea. Täna... Maksust räägitakse, mis kõlas munamäeni välja, aga tegelikult see vist nii kõva ikka ei olnud. No, me ei tea, et jah, et see selgub tänagi üks teist ilmselt, aga selliste vigastuste puhul kunagi ei tea. See sääre lihas on nii selline salakaval asi, et aga kui siin uuesti tagasi tulla selle kolmiku juurde, siis ma arvan, et vähemalt üks finaal võiks olla Bigbank ja Taldeh, see hooaeg. Taldeh pole ammu kusagil finaalides mänginud. Ei, no see koht tuleb välja teinud. Sellepärast ei olegi. Et ma arvan, et nad see hooaeg teenivad. Olete valmis? See hooaeg teenivad. Kohe pandi pinged peale, sellepärast sa ei olnudki siin valmis. Ei ole meil mingid pinged peale pandud. Ei ole. Kuna finaali saan ikka ebaõnnestumine. Kui Talde. Nüüd pani pinged peale. Oi. Nüüd pani pinged. Okei, ma tänan, et tulite sellel varasel hommikutunnil siia meiega võrkpalli juttu rääkima. Me ei olnud selles stuudios kunagi võrkpallist midagi rääkinud, aga nüüd rääkisime ja ma jään küll seda hooga siis ootama, et kes kui kaugele ja mis moodi ja kuidas siis Eesti meestega purjetav Tartu jõuab meistrite liigasse välja. Malagrupi faasine. Sa ütlesid korra, et te ostate kedagi veel juurde. Keda te võtate? Ainult eestlased jätkuvalt? Ei, ainult eestlased. Kes me... peab, keegi peab hakkama kotti pakkima kuskil? No võtan Tallinnas kaasa, mõne auto peale. Kolm kohta on, et vaatan, kellega kokkuleppele saab. Et... Ei tegelikult, jah, ei ole. Kedagi juurde ei ole plaanis võtta. Et... Need, kes me see kirjas on, et eilse seisuga ka viimane täiendus, et tuleb meil taaskord Eeminovak Taldehis mänginud Tamur Viidalepp appi nüüd, et sellega üritame seda lepiku sääremaani nagu päästa. Vaatame, kas õnnestub. Väga uhke värk, et nagu te näete, taaskord kinnitus faktile, et rikka silma pisar ei tule ja sellega on täna siit hea lõpetada. Aitäh, et vaatasite kohtumiseni. Oit, sa tead, see lõõdnud nagu raja rekord. Oit, vaata, sa tõtuks väike hüppe. Ole mängus sees, avasta Betsafe.